Bonjour et bienvenue dans l'émission Brève de poésie. J'ai le plaisir aujourd'hui de présenter le recueil Tectonique du temps de Philippe Coleman, avec les illustrations de l'auteur, préfacé par Jean-Michel Aubevert et publié aux éditions Le Coudrier. Je vais vous lire un certain nombre d'extraits. On passe, on croise. En général, on frôle à peine. Parfois, on s'arrête. On parle, on plaît. On côtoie, on s'attarde. Ou bien on pèse, on lasse, on agace. Alors on repart, le cœur comme une valise pleine de linge sale, au retour d'un voyage. On rôde malgré soi dans la ville du temps, entre les ombres fixes et les passants pressés. Parfois, les jours d'été, on s'assoit en terrasse pour boire du soleil. Puis on repart repu, s'acheter quelques rêves, à essayer tout seul dans sa petite chambre. Il faudrait s'arrêter sur le bord du destin pour réparer la roue, recoudre les boutons et dormir quelques heures. On pourrait s'arrêter et s'évader de l'ombre pour sauver la beauté, émanciper les arbres ou retendre le ciel. Il faudrait, on pourrait. Mais le temps harcèle ses ouailles et ses ordres secs claquent comme des coups de schlag. Le temps percole, et je l'entends. Le petit ciel d'automne brumise sa lumière. Les champs vont s'endormir. La forêt abandonne. Un soleil esselé perd des ombres sans vie dans la pudeur des arbres. Le temps percole, et je t'attends. La vie est flamboyante quand tu viens dans la brèche. L'amour est au pinacle, la mort au pilori. Pas une ombre ne plane sur la plaine du cœur. Le ciel immense règne d'un invincible bleu. Le monde est ce baiser déposé sur mes lèvres. Trop tôt, le temps s'ébroue, enfile l'uniforme et s'éclaircit la voie pour frapper à la porte avec le zèle froid d'une femme de chambre. J'ai croisé bien des hommes, bâtis comme des arbres, emplis de sève noire. Là, sur les eaux usées de leur temps écoulé, je regarde glisser leurs barques ancestrales. Et l'enfant sur la berge qui porte le flambeau pour y mettre le feu. Je suis un homme rauque, éveillé au-dedans. Les jours roulent sur moi dans un bruit de gravier. Mais mes yeux de chimère donnent sur l'océan. Les jours de longue haleine, quand la lumière tourne et fait cailler le ciel, le temps nous
colle au doigt comme un mauvais sirop. Nul ne sait quelle clé remonte la pendule. Excusez-moi. Sous le tapis du temps, que d'ombres balayées et d'étoiles éteintes. Le ciel toise nos vies, minuscules canaux, lancés à vive allure pour laisser leur sillage, une trace éphémère sur la mer oublieuse. Oups. Lorsque le temps s'effrite et que la peur d'aimer rend le cœur insalubre, dans quel miroir tremblant ramasser le courage de répondre au silence? Gagner quelques secondes chaque fois que l'on peut pour payer la gabelle, racheter une erreur ou amender la vie, ce délicieux désastre. Ce soir, étrangement, les nuages sont bleus, comme des ecchymoses sur une peau aimée. Que réserve la nuit aux heures immobiles? Montre molle au poignet, heure à la boutonnière, on corrige le temps aux tortueux méandres, on compose, on esquive, on louvoie, on resquille, on prolonge, on abrège, mais le fleuve toujours rejoint son embouchure. Fixité du chagrin sur la tombe du cœur. La main porte le geste, un lent silence bat, et les mots déchirés dans les yeux se condensent. Au demeurant, je reste. Je reste malgré mon peu de souffle, malgré mes yeux trahis et mes mains imprécises, malgré mon corps qui tangue. Je reste. Je reste pour ta voix et ses aubes, l'inlassable soleil. Le jour frotte la nuit, étincelle d'aurore, silex et chair de ciel. Un soleil rouge tremble sur nos vitres brouillées, comme un cœur riverain. Tant d'amour dénudé, tant de roses cueillies dans le jardin des yeux. Et un dernier texte. L'amour est un poème écrit dans le secret de la chambre du cœur. Une lettre gravée au couteau de la vie dans l'écorce du temps. Je vous recommande ce magnifique recueil tectonique du temps de Philippe Coleman, illustré par l'auteur. Je vous montre la couverture, et publié aux éditions Le Coudrier. Je vous remercie pour votre écoute et votre fidélité, et vous donne rendez-vous pour une prochaine émission. Au revoir.